ma ei ole ülikaua selle autoga tegelenud, aga nüüd on aeg käes. Ega vahepeal sellega väga palju toimunud ei ole. Ükskord ühes laivis panin siia uued voilad, radikas tuleb tagasi panna. Nii palju siis sellest, et see hooaeg see turbokaks ei lähe. Panin torukolded tagasi, turbokolle on seal, aga turbo müüsin Kirillile. Tagantpoolt siis lõpuks ostsin uue pagassi luugi. Varsti tuleb ka uus laepolster ja esituled. Aga siin on meie tänase videotegevus. Siin on mul klaas kiudu selle jaoks. Siis liifimisasju, need on Miatale. Sitaks värvi ja staffi, et teha korda need. Ja see tiib ära värvida ja kapott ära värvida. Ja see stang ära värvida. Et vaikselt hakata tegelema siis selle aasta disainiga, sest et ma kavatsen see aasta vähemalt 3 etappi kaasa sõita. 3 viimast siis, need, mis Eestis toimuvad. Nii et vaikselt hakkan driftikaga tegelema, mul on mingi 1,5 kuud aega. Ja hakkame pihta. Ma arvan, et alustame siis esistange lihvimisest. Okay. Seal on kapott. See on valge. Stange on valge. Tiib on valge. Tiib on valge. See vajab veel paar kihti värvi ja siis on valmis. Nii et jätkame. Ainult terve auto on veel värvida. Hakkame lõpuks autoga endaga ka tegelema. Paneme Eesti kõige otse torud alla. Ning Here's some information. Rahu. Ning hakkame vaikselt asju kokku sättima sellel. Ning vaatame ka, kuidas selle värvimisega alustada. Bye! Vaikselt panen salongi kokku tagasi. Ninaga on juba nii hästi, et see üks tuli on korralik, selle tõenäoliselt pean uue sebima. Aga praegult panin ette tagasi. Tegelesin natuke juhtmetega. Sättisin veits asju enda jaoks loogilisemaks. Ja ta on mul siin mõnda aega laadinud, et on aeg käima panna. See oma on ka siin. Vaatame, kas ta teeb mingit häält ka. Sumps ei ole veel korralikult paigas, ta on lihtsalt siin all praegult. Aga vaatame, mis häält ta teeb. Midagi lappab. Ma lasin oma rooli võimu laiali ja ma ei tea miks, aga fucking hell, see on perses. Ma ei kujuta ette ka, mis sellega toimub.
aga see läks vähe kehvasti. Kus sa oled? Oi pekki, kõik on õline. Ilus värvtaubad, noh. Fuck! Ma jõudsin praegult pilliga nii kaugele, et tuled on küljes, need vist oli enne ka, ma ei tea. Korraks proovisin kapoti ka peale, see oli päris okei. Aga mul endas roolivõim laiali. Roolivõimu pump lihtsalt kees üles, nagu näha oli. See on kõik, mis sellest alles on. Ma võtsin selle maha ja laiali ja viskasin raua hunnikusse. Ehk mul uut roolivõimu pumpa vaja. Vahepeal lendas üks jahutuse voila siin laiali ja kork miski pärast ei pea ja see on nii kõvasti kinni, et seda ei saa lahti. Ehk uut korki, uut roolivõimu pumpa on vaja. Selle tule tegin ka korda. See näeb nüüd vähe parem välja. Suunatule saab ka varsti nagu teisel pool. See on kuskil seal kastis. Aga see näeb üllatavalt hea välja. Ja see on sellest vanast klaasist, millest mul augud olid sees. Kapotiga on ta veel parem. Et vaikselt edeneb. Ma lähen nüüd koju, kell on jälle suht hilja. Tellin omale uued asjad ära ja jätkame. Päris palju on veel tööd ees. Nüüd on aeg kleepsud maha kiskuda ja hakata kogu seda autot väljast lihvima. See saab lõbus olema. Sest et kogu auto tuleb üle värvida, ega me siis päriselt halliks jätta ja nina valgeks tee, on ju. Davai, lähme edasi. See sai nüüd lihvitud või noh, karestatud. Sest ma tegin seda ainult sellepärast põhimõtteliselt, et siia värv peale jääks. Ja ma ei tea, palju mul värvi on alles, nii et käed miks surisevad. Nii et nüüd on aeg hakata seda pilli kinni katma, et ta üle puhtaks tõmmata ja siis värvi peale lasta. Nii et davai, hakkame, kui rõves on, hakkame edasi tegelema sellega. Mul on nüüd mingi osa värvitud siin, tagumine tiib, selle valguse käes näeb ta päris halb välja, aga siinpool näeb vähe parem välja, sest siin ei paista valgus peale. Aga jah, ma täielikult fuck upisin selle. Et jah, see hakkas mul ühest kohast voolama ja siis ma olin nagu fuck it. Ma lasen lihtsalt nii palju värvi peale, sest et mul sai värv otsa, mul ei ole valget enam. Ja ma mõtlesin, et suva ma panen nii palju peale, kui läheb. Igatahes ma lihvin selle ilusaks. Ja siis värvime täna musta osa lõpuni.
sain põhimõtteliselt valmis selle auto. Ma lihtsalt istusin maha ja vaatasin seda, mõtlesin, mida veel teha. Aga esistangele pean veel ühe kihi värvi panema. See näeb veits liiga laiguline välja. Aga muidu on päris hea. Ma olen suhteliselt rahul sellega. See disaini ma mõtlesin ise välja ja see oli meelega tehtud nii lihtne, et seda oleks spreiga võimalikult kerge teha. Kvaliteet, nagu ma ütlesin, esistange on veits laiguline, kapott on ka natukene, aga see ei ole nii hull, esistange ma tahan üle teha. See ukste peal valge ja idekas, punane ja idekas, katusel valge ja idekas, tagumine must on natukene laiguline veel, aga pole hullu, see on drifti auto. Ma tegin spreiga sellepärast, et kui peakski meid kahjustused tulema, siis on suhteliselt lihtne seda parandada, lihtsalt spreid peale, aga see näeb päris äge välja. Siia ukse peale peaks veel tulema suur kleeps. Sponsorit mul ei ole kahjuks, aga kui keegi tahab sponsoreerida, siis palun. Aga tagantpoolt on ta veel selline. Ma avastasin, et mul ei ole luugi tulesi. Panin pildi ka Instasse, minge followge mind Instagramis, link on all descriptionis. Need luugi tuled pean säbima punased, sest et need mustad olid ainukesed, mis mul olid. Ja mul on ühed mustad tagatuled ka kuskil, aga ma ei taha mustasi panna, läheb liiga mustaks. Tagant on siis selline. See ilma stangeta look on päris äge tegelikult, aga tagastange on siin. Seda ma isegi ei viitsinud mitte lihvida, sellepärast et see on nii räbal. Siia ma lasin lihtsalt suht pohhuit musta värvi peale. Loodame, et saab mõne hiti kunagi, sest stanget on põhjust välja vahetada. Karbikatted on mul veel pooleli. Kuna ma pean siia ka selle punased riibu tegema, siis jah, päris palju tegemist on sellega, et see hakkama või valmis saada. Kõik vaikselt liigub mingis suunas. Limpmoodis on praegu pill ja põhimõtteliselt siis veel mõned asjad veel vaja osta ja ongi auto valmis. Nii et see aasta näeb driftil seda. Üliäge, ma olen nii õnnelik, milline see välja näeb. Nii et, jah. Ja ongi kõik, nagu alati. Like, share, subscribe ja näeme fucking järgmine kord.